از شیخانه به توضیح کوچیک میدم در مورد اینکه شعر اصلا چطور تقدیم میکنم. اول اینکه من خیلی ممنونم از کمیته مستقل در واقع برگزار کننده در یادمان جانباختگان کشتارهای دهه 60 و سال 67 که این برنامه رو هر سال برگزار می‌کنن به بهترین شکل. اما برای من همیشه خیلی مهمه که کجا در واقع برنامه داشته باشم، چقدر با آرمان‌های اون برنامه آرمان‌های من همسود باشه. من از سخنرانی آقای عزت مسلح‌نژاد میگم بسیار ممنونم. من خیلی با ایشون همسوم، کاملا همسوم در همه دیدگاهایی که داشتن و این که ایشون خودشون از بازماندگان اون جانباختگان هستن، اما بر یک چیز تاکید داشتن و اینکه ما میبخشیم اما فراموش نمی‌کنیم. این شعار در واقع نلسون ماندلا و دزموند توتو بود. در اونجا نسل‌کشی اتفاق افتاد در آفریقای جنوبی. خب خیلی دشواره خانواده‌ها بیان فقط به خاطر رنگ پوستشون و مبارزاتی که داشتن برای مبارزه با تبعیض نژادی که داشتن اونجا، خب یک نسلی رو اونجا کشتن و خیلی رو زندانی کردن، خیلی رو شکنجه دادن اون سفید پوستای آفریقای جنوبی، اما اینها آخر سر بودن میبخشیم اما فراموش نمی‌کنیم. منظور این نیست که اونها قرار نیست دادخواهی وجود داشته باشه، دادگاه عادلانه‌ای وجود داشته باشه، اما قرار نیست که با دریای خون دیگه رو پاسخ بدیم. و من فکر می‌کنم وقتی ما میگیم نمیبخشیم به معنی همون راه انداختن دریای خون ازش برداشت میشه. وقتی شعار شما به عنوان آزادی‌خواه و آزادی‌خواه سوسیالیست در اینجا نه به اعدام هست، ما شعار نه به اعدام فقط برای خودی هامون که نمیدیم، نه به اعدام برای هر کسی میدیم. ولی وقتی میگیم فراموش نمی‌کنیم، یعنی دادخواهیمون رو ادامه میدیم، مبارزه‌مون رو ادامه میدیم، راهمون رو ادامه میدیم و تا براندازی در واقع سرنگونی یک حکومت دیکتاتوری و کلا سیستم دیکتاتوری پیش میریم. اما قرار نیست ما هم دریای خون راه بندازیم. من امیدوارم که آرمان‌های شما در این جلسه این نباشه که شما دنبال انتقام اون شکلی باشید. به هر حال من خواستم بگم که از اون کلمه نمیبخشیم چه برداشت‌های منفی ممکنه بشه. در مورد شعر، من پارسال 2 تا شعر دیگر رو خوندم که حالا یکیش درباره خاوران بود و کلمه خاوران هم توش بود. امسال هم شعری میخونم که با موضوع مرتبط هست، اما و به سخنان بسیار عزیز آقای مسلح‌نژاد که خیلی بر من ارزشمند بود و اینکه باید نمادی اینجا بشه گذاشت یا مجسمه‌ای یادبودی، بنای یادبودی برای جانباختگان دهه 60 و 67 بتونیم داشته باشیم. این رو هم اضافه میکنم که ما زنده ها رو هم دریابیم، یعنی کسانی که راه این جانباختگان رو همچنان دارن در ایران ادامه میدن و همین فعالان کارگری که الان بازداشت شدن، حکمای بسیار سنگین گرفتن. از چه کسی؟ رئیس قوه قضاییه جزو همون هیئت مرگی بوده که کشتارهای 67 رو انجام داده. از اون آدم دارن حکمای 19 سال و نیم حبس، 18 سال حبس، 14 سال حبس میگیرن. بنابراین ما باید اینها رو هم دریابیم و بتونیم. من فکر میکنم خب ما که با امپریالیسم همسویی نداریم و نمیخوایم که جنگی راه بندازیم یا چیزی، ولی بد نیست که با مثلا احزاب سوسیالیست اینجا، صنف‌های کارگری در واقع بتونیم اگه ارتباطاتی داریم مطرح کنیم که به یاد اون عزیزانی که الان در بند هستن و حکمای به این سنگینی گرفتن فقط به خاطر دفاع از حقوق کارگران،
بشه برنامه‌های برگزار کرد، تظاهرات‌های برگزار کرد، تظاهراتایی که هم‌صنف‌های آمریکاییشون هم بیان اینجا تو تظاهرات شرکت کنن، نه فقط ما ایرانی‌ها. و ما از دولت آمریکا که خب خودشون هم حقوق کارگران رو اینجا رعایت نمی‌کنن چیزی نمی‌خوایم، ولی حداقل از کارگران اینجا، احزاب کارگری، احزاب سوسیالیسم می‌تونیم درخواست کنیم که برای اون دوستان و رفقای عزیز کارهای انجام بدیم. برای همین من با اجازه شما غیر از اینکه این شعر رو به جانباختگان دهه 60 و سال 67 تقدیم میکنم، دوست دارم که این رو به سپیده قلیان هم تقدیم کنم و همچنین تمام رفقای دربندش. اما سپیده قلیان به عنوان یکی از نمادهای هم جنبش زنان و هم فعال حقوق کارگری که بیشترین حکم حبس رو به تمام در واقع کسانی که باهاش همرزم هستن دریافت کرده 19 سال و نیم، من دوست دارم میشه رو بهشون تقدیم کنم. مثل اناری وحشی. صدای من رو خوب میاد؟ مثل اناری وحشی. میتوانی به کرم قمری ها بگویی که دستهایت شنیدنی است، به سرت میزند و میافتد بخش بخش به پیشترین و پسترین راه ممکن. شنیدنی است گلوی بیسامانت، از یک چشم به هم زدن به یک چشم به هم نزدن، اینجا چشم کناری، آنجا چشم میانی. مثل رؤیایی که قسم میخورد رؤیا نیست، رنگش ساعتی است این هوای منظم که به سمع قلب‌های منظم رسیده. شروع به رفتنت می‌کند، به گلوگیر کردنت. بحث قلم از قلم برداشتن است و یا گذاشتن به سمت بی سمتی. قرار نیست که قلب همه چیز تو باشد، شق شود و بیفتد از بخت سرد. قرار نیست که بی خود و بی جهت کلت را ببرند. چشمهای تو اشک زند به دستهایی که قلمرو بوسه است. تمامت را توی یک دست بگذارند و ماه و خورشید را توی یک دست. ببین شرایط دیدن ندارد، کمی عقب‌تر از قصدهایی است به دستهای دهان بسته تو. قصد غریبی است به هوای شدن یا نشدن. دست می‌گذارد روی انگیزه هایت، به شباهت گذاشتن یا فرقی را داشتن. حد اکثر یا حداقل بایستی و بگویی، بایستی و بایستی و قلبت دانه دانه بریزد. مثل اناری وحشی روی چتر بسته شدن از زمین تا زمان. متشکرم. من این شعر رو از من خواستم که به زبان انگلیسی هم اجرا کنم، تو اینجا در واقع دوستانی داریم که انگلیسی زبان هستن. I just say that I want to dedicate this poem to the labor rights activist Sepide Bolian, who is sentenced to 19 years and a half in prison and who has been for several months now in prison. Like a white pomegranate, you can tell the Korabis that your hands are audible. Your head goes astray and falls piece by piece to the most back and forth
the viable way. Your wandering throat is audible from the moment to another moment. Here, the side eye, there, the middle eye. Like a dream that swears it's not a dream, the color of this coordinated air is clocky and is already heard by harmonized hearts. It has you move. It has you fall in love. The matter is forcing the pen to writing and or stepping towards a sideless side. Your heart is not supposed to be everything for you, to get slaughtered and loses its cold fortune. Your whole being is not supposed to be taken away and cut in pieces without any reason. Your tears are not supposed to wet the hands, which are the realms of kissing. Your whole being is not supposed to be put in one hand and the sun and the moon in another. Look, it has no condition to be seen. It is a little bit behind the intentions. Against your silent masked hands, it is a strange intention towards becoming or not becoming. It points to your motivations, to having a difference or making similarity. At most, or at least, you stand and say, you stand and stand. You stand and let your heart fall seed by seed like a wild pomegranate on becoming an umbrella to close from earth to time. Thank you so much. سیاها مستم. هادی جوانی آبادانی و کارگر شرکت نفت بود. قدی متوسط، پوستی قهوه‌ای روشن، صورتی استخوانی و پیشانی بلندی داشت. جنگ که شد با خانواده رفته بودند شیراز. او هم مثل خیلی‌های دیگر صبح یکی از روزهای سال 61 با ساک کوچکی در دست وارد بند شد. هادی را به جرم هواداری از گروه‌های چپ گرفته بودند. آدم شوخ‌طبعی بود. خاطراتش از محله احمدآباد و اتفاقات خنده‌دار و بحث کردن‌های بچه‌های محلشون رو که سر کوچه جمع می‌شدند و هر کس از یک گروه سیاسی دفاع می‌کرد را با آب و تاب تعریف می‌کرد و همه را می‌خنداند. میگفت غروب یکی از روزهای ماه‌های بعد از انقلاب اونقدر بحث‌ها طول کشید که یکی از بچه‌های محل سرش گیج رفت و خورد زمین و یه روز دیگه وقتی بحث‌ها الکی و بی سر و ته بود یک نفر دمپاییشو پرت کرده بود وسطشون و ازشون خواسته بود که درباره دمپایی هم به عنوان یک موضوع با هم بحث کنن. هادی هم مثل خیلی از جوانهای دوره انقلاب از یک خانواده فقیر بود و به عشق تصویری که گروه‌های سیاسی از جامعه در پیش رو ترسیم کرده بودند طرفدار گروه‌های چپ شده. زندانی‌ها با عقاید مختلف 3 گروه اصلی بودند. دسته اول طرفداران مجاهدین خلق بودند که تعدادشان از بقیه بیشتر بود. در رده بعد طرفداران فدایان خلق و بعد از آن هم گروه‌های موسوم به خط 3 و در آخر هم تعداد انگشت شماری هواداران گروه‌های کوچکتر که جزو این 3 دسته نبودند. عید نوروز سال 1362 از راه رسید و هر گروه و دسته دور هم جمع شدند تا با خواندن سرود و ترانه‌های سنتی و بازی‌های دست جمعی تحویل سال را جشن بگیرند.
هادی با گروه‌های موسوم به خط 3 بود. زمان تحویل سال جدید سعی زندانی‌های خط 3 برای سرودخوانی به جایی نرسید و کسی سرودی از حفظ نداشت. در همان حین که یکی از زندانی‌ها با دبه پلاستیکی ضرب گرفته بود و بقیه را تشویق به خواندن سرودی یا ترانه‌ای می‌کرد، هادی که همه مدت ساکت بود با لهجه آبادانی شروع به خواندن کرد. سیاها مستند، هللیوس هلیوس. سیاها مستند، هللیوس هلیوس. کنار دریا لخ میشن، با تبلونه میرقصن. سیاهای خون سفید نیاد داخل. همه زندانی‌های خط 3 با صدای هادی و ضربه دبه پلاستیکی دم گرفته بودند. بعد از مدت‌ها برای لحظاتی حس ناب و بی تکلف شادی دلهای زندانی‌ها را فرا گرفته بود. روز بعد هادی تنها کسی بود که زندانبان‌ها او را به خاطر خواندن ترانه سیاها مستند بردند و بعد از تهدید و تحقیر و تمسخر به بند برگرداندند. When 1979's popular revolution was countered by Khomeini's Islamists, among their first acts was to try to erase women from the scene by forcing girls and women under hijab, enforcing economic inequality through inheritance laws and employment restrictions, and dividing society against itself by enforcing gender apartheid, fundamentally weakening people's ability to organize against a brutally repressive regime. And yet, those who remember the days following the 1979 revolution remember how Iranian women by the thousands demanded gender equality and freedom in glorious demonstrations. The same generation remembers how Hezbollahis and Phalangists, armed with knives and bottles of acid, bats, chains, and firearms, attacked these peaceful demonstrations. They screamed, Ya Rusari, Ya Tusar. They broke arms and legs, burned, maimed, killed, and passed laws of sex discrimination to create a society based on gender apartheid. And yet, those who were there, and all of the generations that followed, know that Iranian girls and women have never submitted to the barbaric Sharia law. They have never stopped fighting for their own humanity, for their children's humanity, and for a society where freedom, equality, dignity, and human rights are respected. You can see this in the tenacious, powerful acts of the mothers of Khavgaran and the mothers of Park Lale. Year after year, they refuse to allow their beloveds to be forgotten, raising their names in communities just like this one, lifting their names to international courts and making the crimes of this regime known to the whole world. You could see this in 2009, when women were prominent on the fiery front lines of protest. They came to the streets to solve a constitutional problem, one that dared to designate them as second-class citizens. These women showed the regime, and they showed the whole world that they would never accept this subjugation. They fought, they were tortured, they were killed, pursuing their fundamental human rights. The international community for decades has embraced the mantra of cultural relativism vis-à-vis Islamist governments, while conveniently ignoring the daily confrontations of Iranian women in their struggles for freedom and equality. To demonstrate Western democracy's tolerance toward the regime's barbarism, most governments and even so-called feminist organizations
stayed silent on the issue of stoning executions. But in 2010, the appeal of a son and a daughter to save the life of their beloved mother from stoning. This appeal lit a fire, tended by women, that burned around the world, destroying not only the ability of the regime in Iran to stone anyone to death again, but also shattering the insidious cultural relativism that allowed such a barbaric crime against humanity to continue unquestioned by the wider world. The relativism of the West also serves to support mandatory hijab, as representatives of foreign governments still play dress-up in the symbol of women's slavery, while girls and women in Iran, whose relationship to hijab is not at all frivolous, seethe under this imposed veil. And so women in Iran continue their demonstrations as they have for 40 years, and they make their struggle for equality visible day in and day out in ways large and small. Iranian girls fighting karate in Berlin throw away their hijab to compete on the international stage. And women cast away their scarves on the streets and in front of cameras, using social media to shout to the world their demands for freedom. Beneath this imposed hijab in Iran, another parallel world has existed all along. Iranian girls and women, driven by the necessity of equal rights, motivated by the promise of the unavoidable defeat of this regime, have never retreated from the political scene. They have never accepted defeat. And after 40 years, it seems the regime has noticed. How can we tell? I have to apologize because the curve at the top, the line, was supposed to be red. But we can still tell a lot from this graph. And in this single graph, we see both a tremendous victory and also the fear of this regime. People who have campaigned to end executions in Iran have made their voices heard. The number of executions are 1/4 of what they were in 2015. So if you look at 2018 and 2019, they're approximately 1/4 less than they were at the height in 2015. They're half the number that they were in 2009. People are disarming this regime of one of the only methods it has of managing society, the terror of execution. And yet in this same graph, we also see that the percentage of all executions, which is the line that goes across, the percentage of all executions that have been perpetrated against women has actually increased. So it's the other y-axis. You've got a y-axis on this side and a y-axis on that side, and it's a different number, but it's gone from about 2% of executions of women over the past couple of years to just this year, it's not even completed, is up to 3.5%. How else do we know that this regime fears women now more than ever? We only have to look at the prevalence of women among those who have been jailed just in the past few months. They've been reporters, they've been labor activists, they've been daughters and mothers. They've been people who say that they want their freedom and thrown off hijab and told the world of their demands for their freedom. This regime has executed and jailed women at a higher rate than in previous years, but if they think that they can silence or erase women's fundamental demands for freedom and equality, they've forgotten the past 39 years. They are wrong. Out of the past 40 years of the darkest period of Iranian history, women and girls continue undeterred on their forward march.
Just last month, 14 women's rights activists declared that 4 decades of this theocracy have eliminated the rights of half of the country's population. These women demanded that Khamenei step down, that the anti-woman system in Iran be dismantled, and a new constitution be developed. The activists declared, "We are determined to continue our combat until victory, through civil and non-violent measures. Like other pioneers of struggles for freedom, we go forward by chanting, 'No to the Islamic Republic.'" It is the responsibility for all of us, inside and outside Iran, women and men together, Iranian or not, to stand with all of these courageous women who struggle. It is our responsibility to amplify their voice, speak their names in communities just like this one, to organize in solidarity and carry their demands to the highest international courts until Iranian women are free and equal. سر اومد زمستون شکفته بهارون گل سرخ خورشید باز اومد و شب شد گلی زون گل سرخ خورشید باز اومد و شب شد گلی زون گلاله دارم من لاله ها بیدارم تو کوها دارن گل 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 آفتاب و بیکارن تو کوها دارن گل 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 آفتاب و بیکارن
گل صبح خنده بر لب گل خورشید کند جلوه بر کوه بلند خنده بر لب گل خورشید کند جلوه بر کوه بلند نیست تردید زمستان گذرد نیست تردید زمستان گذرد از پیش پیک بهار با هزاران گل سرخ بیگمان میآید از پیش پیک بهار با هزاران گل سرخ بیگمان میآید در گذارگاه شب تار به دروازه نور گل مینای جوان خون بیفشانده تمام روی دیوار زمان لاله ها نیز نهادن به دل همگی داغ سیاه گرچه شب هست هنوز با سیاه چند بر این بام آونگ آسمان غرق ستاره است ملیک آسمان غرق ستاره است هنوز خوشه ها بسته ستاره گل گل خوشه اختر سرخ با تپش های سفر عاقبت کوره خورشید گدازان گردد عاقبت کوره خورشید گدازان گردد. تو ای بانگ شورافکن تا سحر بزن شعله تا کرانها که در خون خستگان دل شکستگان بخشش از هنیست توشه آرمید توفان
بشارت دهندگان را که لبخند آزادی گوشه شادی سحر بگوید سرود ستاره را موج چشم با آهوان بگوید. همکاری کنید با ما. من یک بندشو میکنم شما اکنون تکتارش کنید.